Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya mwamũlo sukulu syonthe ivungũe wa kwambĩlĩlya wa matukũ 13 kyumwanĩ kyũkĩte. Ũu wĩũka ĩtina wa nzeve kwĩkwatĩw'a kũvĩndũka na mbua ĩla ĩnatumĩte sukulu ithamĩĩw'a kũolekanga. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaumya mwĩao ilovia ila ivanĩĩwe sya kwakwa masukulu ala mananangiwe nĩ mbua syĩsĩle mũvĩanĩ wa National Government Constituencies Development Fund, kana NGCDF. Mũyũmbe wa Embakasi East, Babu Owino, nake nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya President Ruto ya kũvingũwa kwa masukulu wa kwambĩlĩĩlya, ayasya kana silikalĩ ndĩkwosa maũndũ ma kĩsomo na ũito, na kana vai ũtheu wa kana mbua ĩno nĩyĩendee na kũoleka ĩvindanĩ ya kũvingũa sukulu. O na wĩ o vo, Ruto nĩwatangaasa Wakatano wa matukũ 10 sikũkũ ya kũvanda mĩtĩ, na ĩngĩ ta ũlilikano wa andũ ala manatiiwe nĩ thayũ nthĩ yonthe kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩĩwe. Aineenea State House Ilovi, Ruto nĩwasya mũthenyanĩ ũsu nũvathĩtwe na wĩthĩwa ta ũvano wa kwambĩĩw'a kũvandwa kwa mĩtĩ kũnene ĩla nĩ ya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Kwĩanana na ũvandĩlĩku wa nzeve nĩ kana kĩwango kya mbua ĩla ĩendee na kua nĩ kũvikĩa na kũtheea, na vala yu Mũsumbĩ William Ruto waumya mwolooto kana sukulu sikavingũwa matukũ 13 wa kwambĩlĩlya, na vala matukũ ma ũvingũa manasongetwe na mbee kumana na mbua mbingĩ na ĩla ĩnaetete wanangĩko na kũothothea ene nzĩ amwe kũthamĩĩa kwĩkala masukulunĩ ĩtina wa mĩsyĩ yoo kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. O ta ũu nĩwaumya mwolooto kana masukulu ala manaanangĩkie mavikie kwakwa kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya CDF. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya. Therefore, parents must prepare their children to go to school. Ũneeni wake nĩwavũthĩĩswe mũno nĩ mũyũmbe wa Embakasi East, Babu Owino, ũla waweta kana mwolooto wa kũvingũa sukulu mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya ta ĩsũanĩo ĩte ĩthiane nesa, ũweta kana serikali ĩĩ ta ĩteũkwata mbau kĩsomo ũndũ vaĩle, ũweta kana kĩsomo ta kyo wĩkwatyo wa matukũ mokĩte. I also must express my disappointment because this idea of school, a nation that cannot educate her citizens, a nation that cannot provide a conducive environment for our children to go to school, that is a government that is as equal as zero. That is no government. And clearly our government has no respect for our school-going children. The president himself does not respect education. He respects other things, but not education. But we know clearly that it is through education that the president made it in life. Were it not for education, he would have never come to Nairobi. Were it not for education, he would have never stolen votes from Azimio. Saying that you open education without proper measures being put in place, with the current weather that we have that is fluctuating, where there are rainfalls everywhere, these school-going children, they go to school, there are floods, they can't be swept away by these floods. Why can't we be very clear? Why can't we know clearly that the rains will stop? If they will stop from Monday, what has been done so far to the existing schools in terms of clearing the mud in the schools, clearing the conditions, the environment in different schools? We need to be told, not just waking up and saying that, you know, go to school on Monday. Masukulu manavanĩĩwe kũvingũa matukũ 29 mweinĩ mũthelu, ĩndĩ kumana na mbua kua mbingĩ o vamwe na kũete mawanangĩko, matukũ aa matwawa mbee na vala mũsumbĩ ũtangasie kana matukũ 10 mweinĩ ũũ ta ũkethĩwa mũthenya wa kũmalilikana ala mbee wa 200 manaisye mathayũ moo kumana na mbua mbingĩ, o ũndũ ũmwe nĩ mũthenya wa ũvanda mĩtĩ nthĩ yonthe. Kila Mkenya, Ijumaa ijayo, tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo, na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira. tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana, serikali nzima, Ijumaa hii tarehe 10, sote kama Wakenya tutaungana, tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. Why would the president declare Friday a national holiday? Why don't we have a plan? This nation is being run like a kiosk. So this is a great disappointment. Mheshimiwa Rais. Ũneenea State House, Mũsumbĩ nũthuthisye Akenya mavikie kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko ũndũ ũmwe na ũvandĩlĩku wa nzeve. Na naomba kila Mkenya, mahali ambapo kila Mkenya yupo, tupande miti. Kama inawezekana, kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Tunataka, kama inawezekana, tupande miti milioni 200 Ijumaa, ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira, ndio tuweze kuzuia kiangazi na tuweze kuzuia mafuriko. Kũvikĩa ĩyoo, ala manoĩtye mathayũ moo nĩ 238, na vala angĩ 75 matesĩwe kũla maĩ kwĩanana na ripoti kuma mũvĩanĩ wa ũsesei wa nzĩnĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.